Бер көнне ҡырмыҫҡа тейен белән саубуллашты. «Мин йыраҡ сәфәргә китәм», — диде ул. «Ҡайчан ҡайтасымны әле белмим. Шуңа әйҙә бик оҙаҡҡа киткән төслө саубуллашыйыҡ». Алар 5 тапҡыр ҡулларын ҡысыштылар һәм ҡосаҡлаштылар, оҙаҡҡа саубуллашҡанда тейеш булғанса. «Хәбәр бир», — дип үтенде тейен. Ҡырмыҫҡа боролоп суҡмаҡтан ҡышҡырҙы. «Ярар». Соңораҡ ул юҡ булды һәм тейен бер үзе ҡалды. «Нинди сәфәр ул?» — дип уйлады тейен. Гәрсә әле яңы башланған сәфәрҙәр турында әллә ни билгеле түгелен белә иде. Тиздән тейенгә хат килде. «Ҡәҙерле тейен, мин сәйәхәт итәм, әммә хәбәр бирергә вәғәҙә иттем. Син бу хатта өндәү билгесе күргәс, ул «мин хәбәр бирәм» дигәнне аңлатасаҡ. Син яҡшылап уҡыйсыңмы? Иғтибар!» Шул миҙгелдә нескә генә сызғырған тауыш ишетелде. Ул һис шиксеҙ ҡырмыҫҡаның сызғырыуы иде. Шашынған кебек тейен баҡырып ебәрҙе. «Ҡырмыҫҡа!» Ул хатны ҡулларында борғалады, хәрефләр араларын тикшерҙе, конверттан да, җирҙән дә эҙләде, ләкин бер ҡайҙа ла ҡырмыҫҡа эҙләрен тапманы. Ул хатны тағын бер уҡып сыҡты һәм өндәү билгесенә килеп җиткәс, йәнә нескә генә сызғырған тауыш ишетте. Ә аңа оҙаҡлап текәлеп ҡарағанда, хәтта ҡырмыҫҡа сызғырып йөрөргә яратҡан җырны да ишетә иде. Ул хатны конвертҡа ҡашырҙы да ятағы янындағы өҫтәлгә ҡуйҙы. «Ул бик йыраҡтадыр инде», — дип уйлады тейен. «Ә мине онотмаған». Ҡояш нур сибә. Тейен үҙенең ишеге янында ботаҡта ултыра һәм бер туҡтаусыз бүлмәсенә чаба иде. Хатны тағын бер уҡып сығарға һәм өндәү билгесенә килеп җиткәс, ҡырмыҫҡаның шыпырт ҡына сызғырғанын, бик йыраҡта булып та хәбәр биреүен ишетергә дип. Һәм ишеткән сайын тейен башын чайҡап ҡуя, күҙҙәре йылтырый, ә үҙе ул «Ҡара, эй, ҡырмыҫҡа, ә?» дип уйлай иде. Тамам.